Orman perileri bu dansla birbirini tanırlar canım. Tamam, dansı anladım da onu yakalamak için neden böyle giyinmem gerekiyor? Ama demiştim böyle giyinmeden dans etmenin bir anlamı olmaz ki. Ama bu beni şişman gösterdi. Onlar böyle şeyleri aldırmaz. Şimdi orman perisini yanına çekince bu sopayla başına vuracaksın. Tamam, anladım. İşte bak geliyor. Başarılar. O da ne? Güzel bir gösteriye hazır ol. Şu haline bak, zırhını parçalamış. Sana periye dayanıklı bir giyinsin gerek. Öyle bir şeyi nerede bulurum? Ha, iyi günündesin. Yanımda bir tane vardı. Üstüne tam oldu ha. Ama önce bir dayanıklılık testi yapsak iyi olacak değil mi? Nasıl bir test? Önce ağaç testi. Sonra da ateş testi. Ve son olarak da peynir fondü testi. Orman perileri bunu çok sever. Hadi bakalım canım, artık hazırsın. Sıkı dur orman perisi, ben geliyorum. Benden uzak dur orman perisi. Artık seninle ilgilenmiyorum. Ne perisi? Tazmanya canavarı mı? Ama o tavşan senin için orman perisi demişti. Merhaba. Orada! Sana güle güle tavşan. Bu olabilir mi? Evet, gerçek bir orman perisi. Sonunda onu buldum. Oo, merhaba. Sanırım küçük bir yanlışlık oldu. Oo, bence bir yanlışlık yok bayım. Beni çağırdınız, ben de geldim. İşte buradayım. Oo, kovalamacı oynamaya bayılırım. Canlarım, bir Tazmanya canavarı yakalayacaksanız kastanyet almayı unutmayın, olur mu?